Ахсынньыттан Таатта Ытык Күөлүгэр сир анныттан уу ылар скважина алдьанан турар. Бу күннэргэ Якутскгеология скважинаны саҥа сиргэ үүттүүр үлэни саҕалаата. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. 2007 сыллаахха алдьатыылаах халаан кэнниттэн Ытык Күөлгэ сир анныттан тахсар уунан нэһилиэнньэни хааччыйар сыаллаах скважина хаһыллыбыта. Бу кэмнэр устата Ойуунускай, Кулаковскай, Софронов уулуссаларга турар элбэх квартиралаах дьиэлэр, Тымныы уу ситимигэр холбоммут чааһынай ыаллар туттар ууларын толору хааччыйан кэлбитэ. Сууккаҕа 200-220 куб ууну хачайдаан таһаарар этэ. Ол эрэн ахсынньы ыйтан сир анныгар сытар насос улаханнык алдьанан, кэккэ уустуктары үөскэттэ. Биһи балаһыанньабытынан сир хамнааһына булун эбит алларааҥҥы пласт хамнааһыныттан турба кыбыллыбыт, онтон сылтаан хамнаан сиргэ кыбыллан биһи эрдэ бу Якутск геологиялар февральга кэлэннэр үлэлээн көрбүттэрэ турбаны хостуу. Үп-балта тонна курдук нагрузканы биэрэн бараннар, тон хатан алларааҥҥы түспүт насоспут скважина хатан восстановление бар туһатоох диэн. Муус устар ыйтан республикатааҕы олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Якутскгеология акционернай уопсастыбаны кытта дуогабар түһэрсэн үлэ саҕаланна. Былаан быһыытынан 405 метр дириҥҥэ хаһыы үлэтэ барар. Анал тэрил сууккаҕа 12 чаас тохтообокко үүттүүр. Билигин саамай уустук, буордаах, кумахтаах араҥаҕа үлэ ыытыллар. Шарошечное долото, оно это большое. И вот надо этих хотя бы метров 60-80 пройти и трубами перегородить. Ну а потом мерзлота пойдет уже поменьше диаметр будет, трубы другие будут, уже побыстрее будет. Труба, которая давит весом, одна труба тысяч тонна 200 весит. Вот мы таких вешаем побольше, чтобы она давила на забой. Чем больше давит, тем она лучше идет. Дальше пойдем, потом фильтра будем обсаживать. Потом насос посадим туда, опустим. И вода будет. Ыраас уу ситимин тардыы уонна ыраастаммыт уунан хааччыллыы кыһалҕата Ытык Күөлгэ өртөн турар. Бу биир өттүнэн чугас эргин күөллэр суохтара уонна ууну ыраастыыр станция тутуута кыаллыбакка турара буолар. Онтон дьинэн все проекта наадалар. Это биһиги кытынчы сулаабы проект оҥоторо отуом ити очолгу хачы көрбөккө да кыһын үлэ киирбэккэ хаалбыта. Кэнтэн бу проект оҥоторо кыһын ити бүтэрбэккэ сылдьабыт. Үбэ хачыта кырыымчык буолла. Кэнники ол пока ууну ырастыыр станция суох. Дьиҥ ууну ырастыыр станция турар наада биһиэхэ. Онон миэхэ манна биһиэхэ иһэр ууну күөлтэн бакка манна биһиги күөллэрбит ыраахтар күөлгэ күөл хочочугаһына сону биһиги скважиналары өссө эбии икки хас скважина эбии хастан онтон олорор аастаан биһиги ыалга тиийдэхпин наада. Барыта санаа хоту бардаҕына үс ыйынан үлэ үмүрүйүөхтээх. Оччотугар сир анныттан тахсар ыраас уунан хааччыллыы хайа эмэ түһүмэҕэ быһаарыллыа турдаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.